Siyah renkle birleştirmeyi düzgün şekilde gösteremeyeceğim için kamerada farklı iki motif getirdim. Büyüseyer için kullanacaktım bunları. Onlar da daha net görünecektir. Aynı teknik. İkisinde de son sırada trabzanla bitmişim. Aynı şekilde birleştireceğim. İkisinde de birleştirme tekniği değişmiyor. Yine 2.75 milim tığımı aldım. İki tane motifi, trabzanlı biten iki motifi nasıl birleştiriyoruz göstereceğim. Öncelikle ipi aldım. Bir tane ilmek yaptım. Bir zincirle bir ilmek yaptım. Köşeden birleştirmeye başlıyorum. Buradaki motifte de, hırka yapacağımız motifte de köşelerde iki tane zincirimiz var. Burada gördüğünüz gibi trabzan ve zincir tepeleri var. V gibi görünen. Biz içteki kanatlarını alacağız. V gibi görünen tepelerin içteki kanatlarını alacağız. Karşılıklı iç kanatlarını alacağız. Buradaki birinci zinciri bıraktım. İkinciye geldim. Yani bu kenarın zincirine geldim. İç kanadından girdim. İlmeği aldım ve geçirdim. İpi tutuyorum. Karşıdan da buradaki birinci zinciri bıraktım. İkinci zincirin iç kanadına giriyorum. İpi aldım. İç kanattan kaydırdım. Burada bekleyen bir ilmeğim var. Ondan da kaydırıyorum. Aşağıdaki ipi bırakmayın. Sonra bir sonraki trabzan var. İlk yaptığımız trabzanın tepesi var. Onun da iç kanadına geliyorum. Karşıdaki trabzanın iç kanadına geliyorum. İpi aldım. Sol elimdekinden geçirdim ve sağdaki ilmekten geçirdim. Bir sonraki trabzana geldim. İç kanadı aldım. Bir sonraki trabzana geldim. İç kanadı aldım. 3 tane ilmek görünüyor. 3 tane ip görünüyor. Üçünü birlikte alıyorum. Bir sonrakine geldim. İç kanadı aldım. Bir sonrakine geldim. İç kanadı aldım. Üçünü birlikte alıyorum. İpinizi sıkmayın. Tığınızı sıkmayın. İpi gevşek tutun, buradan geçen ipi. Karşılıklı aldım ve ipi geçirdim. Yine karşılıklı aldım, ipi geçirdim. Bu tarafta 5. trabzanın tepesini alıyorsam bu tarafta 5. trabzanın tepesini alıyorum. 6. trabzanın iç kanadını aldım. Bu tarafta da 6. trabzanın iç kanadını aldım. Ve ipi üçünden geçirdim. Burada sıkı sıkı yaparsanız zorlanacaksınız. Elinizi gevşek bırakın. Sırasıyla karşılıklı iç kanatları alıyoruz böyle. Ben size detaylı anlatmak için böyle yavaş yavaş gösteriyorum. Siz normal yaptığınızda hiç zorlanmadan böyle bir ondan alarak böyle hızlı hızlı bitirebileceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir görünüm oluyor. Zaten biz siyahla birleştireceğimiz için iki tane motif siyahla birleşmiş ve bir bütün olarak görünmüş olacak. İstiyorsanız farklı bir renkte beyazla da birleştirebilirsiniz. Birkaç tane daha göstermek istiyorum. Çok kolay bir yöntem. Görselini paylaşırım. Söğüt hırkayı da böyle birleştirmiştim.
Onun da videosu var Instagram'da. Köşeye kadar gelelim. Karşılıklı en son trabzanları da aldım. Burada 2 zincirim vardı. Buradaki ilk zinciri alıyorum. Ve iki kenarı birbirine eklemiş oldum. Buradaki ikinci zincirleri de alırsam buradaki kenara geçmiş olurum. O yüzden birinci zincirleri kullanıyoruz. Bu kenardaki birinci zincirleri kullanıyoruz. Böyle iki tane motifi birleştirdik. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? En son zincirleri yapmıştık. Yine aynı şekilde buradaki ikinci zincir alıyorum. Buradaki ikinci zinciri alıyorum ve üçünü çekiyorum. Yine sırasıyla karşılıklı trabzanların iç kanatlarını alarak yukarıdaki iki motifi de birleştiriyorum. Bu şekilde boyunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster sadece arkayı önü ayrı ayrı yapın, isterseniz şablondaki gibi bir bütün olarak birleştirin. Ben en tepeye kadar çıkayım. Sonrasında yan şekilde nasıl birleştiriyoruz? Bir de onu göstereyim. En son bu kenardaki birinci zinciri de aldım. Bu kenara ait olan zinciri de aldım ve birleştirdim. Şimdi biz bunu 2 sıra yaptık ama siz artık boyunu bitirdiğinizi düşünün. Kaç motif yapacaksanız o kadar bitirdiğinizi düşünün. Kaç sıra yapacaksanız. En son bir tane zincir çekiyorum. İpi yeteri kadar uzatıp buradan ipimi kesiyorum. Sonrasında en son onu hırkamız bittiğinde gizleyeceğiz. Şimdi boyunu yaptık. Enini nasıl birleştiriyoruz? Onda da aslında değişen bir şey yok. Yine ilmeğimi yaptım. Tığımdan çıkardım. Buradaki ilk zincirin iç kanadına girdim. İpimi aldım. İlmeğimi geçirdim. Burada ipi tutuyorum. Buradan da ilk zincirin iç kanadına girdim ve çektim. Yine sırasıyla trabzan tepelerinin iç kanatlarını alarak birleştiriyorum. Aynı şeyleri göstermeyeyim. Şuraya gelene kadar, birleşim noktasına kadar birleştirip geliyorum. Burada da bir kenarı birleştirdim. En son zincirleri aldım. Tepelerini birleştirdim. İç kanatlarını. Bir sonraki motife geçeceğiz. Arada bir tane zincir çekiyorum ki kasma yapmasın. Bir sonraki motife geçerken arada bir tane zincir çekiyorum. Sonra yine buradaki ilk zincirin iç kanadını, buradaki ilk zincirin iç kanadını aldım ve karşılıklı kaydırarak birleştirdim. Sıra sonuna kadar birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi burada değişen tek şey iki motiften bir üst sıraya geçerken arada bir tane zincir çekiyoruz ki kasma yapmasın. Mozaik hırkayı da böyle birleştirmiştim. O bohem hırkayı da böyle birleştirmiştim. Güzel bir teknik. Böyle çok da şık duruyor. Yapamam derseniz, zorlarsa sizi bir bütün hırkada iğne iplik yardımıyla birleştirebilirsiniz. İsterseniz iç kanatları alın, isterseniz ikisini karşılıklı, ikisini birlikte alarak dikin. Nasıl istiyorsanız öyle dikebilirsiniz. Altıgen hırkada iğne iplik yardımıyla dikmiştim sırtı. Oradan da bakabilirsiniz.
Sıra sonuna kadar geleyim artık. Normal orijinal hırkaya geçmek istiyorum artık. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim ve ipimi yeteri kadar uzatıp kesiyorum. Gördüğünüz gibi motifleri birleştirmiş olduk. Motif birleşimini size göstermiş oldum. Çift kişilik bir battaniye de yapsanız, bebek battaniyesi de yapsanız, hırka da yapsanız, yelek de yapsanız, çanta da yapsanız, mesela arkaya da 4 tane motif yaparsınız, kenarlardan birleştirirsiniz ve bir tane çanta elde etmiş olursunuz. Askılarını da yaparsınız. Onun gibi mantığı değişmiyor. Tekniğin mantığı değişmiyor. Parçaları hırka haline getirmeden önce birleştirme yaptığımız ipleri nasıl gizliyorum onu göstermek istiyorum. Yine burada göstereceğim, siyahta görünmediği için. En son bir zincir çekip sabitlemiştik. Buradan geçiriyorum. Çok sıkı sıkı bu ipi çekmiyorum ki bu ortada bir boşluk oluşmasın. Sonra buradan bir zincirle sabitliyorum. Yıkandığında, giyildiğinde sökülmesin diye, ipim geri çıkmasın diye. Sonrasında uygun gördüğünüz yerlerden, dışarıdan belli olmayacak yerlerden ipinizi geçirerek gizleme yapabilirsiniz. Ben burada beyazı takip ediyorum ama siyah renkle yaptığımda buradan gizlemiştim. Çünkü siyahta siyah belli olmayacak. Buradan gizlemek daha garanti olurdu. Ama beyazda dışarıdan görünür diye, ön yüzünde görünür diye burayı kullanmadım. Beyaz rengi takip ediyorum. İstediğiniz kadar, ister bu ipin sonuna kadar gizleyin. Yeter dediğiniz noktada motifi esnetin. Dışarıda kalan ipi keserek ipini temizlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde. Ben buradaki bütün ipleri aynı şekilde temizledim. Hiçbirinde de dışarıdan bir görünme yok. Siyah hırkadan sonraki projelerimiz söğüt hırka ve ayçiçeği hırka. Onların da şablonlarını bilgisayarda hazırlayacağım ve sizinle paylaşacağım. Aklınıza takılan yerleri sorabilirsiniz. Birleştirme ile ilgili genelde yorumlarda ya da Instagram'da cevaplamaya çalışıyorum. Zaten çok böyle gereksiz yorumlar istiyorum. Onlar eleştiri de olmuyor. Böyle sırf hakaret içerikli oluyor ya da böyle düşürmek amaçlı oluyor. O yüzden onlar haricinde diğer her şeye cevap veriyorum. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz.